Сахаватаб хасият хвелечӀеблъун бугелъул, квербакъи цӀикӀкӀун гьабе цӀобал гӀакъидал щвезе. Нилъее баркала щолеб, Аллагьас кири хъвалеб, квербакъи цӀикӀкӀун гьабе цӀобал гӀатӀидал щвезе. Гьал кочӀол мухъазухъ гӀенеккаразда, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, бичӀчӀун батила жакъасеб передача нижеца сахаватаб, ракӀ бацӀцӀадаб, тӀокӀкӀараб гӀумруялъул берцинаб гӀамал-хасияталъул, гӀадамазеги вокьулев, гӀадамалги рокьулев инсанасул хӀакъалъулъ бицине букӀин. ГӀемер заман гьечӀо ХӀариколо росулъа ХӀайбуллаев СагӀадуллаица жамагӀаталъ божилъиги гьабун, росдал бегавуласул хъулухъалде вищаралдаса. Гьеб къокъаб заманалда жаниб СагӀадуллаихъ бажарана цогидал росабазул бегавулзабазул анищлъун ругел хӀалтӀаби рагӀалде рахъинаризе. СагӀадулла, мун росдал бетӀерлъун вачӀаралдаса гӀемер заман гьечӀо. Щиб хӀалтӀи гьабизе тӀаде йосун букӀараб дуца, щиб гьабура, щиб гьабичӀого хутӀарал, гьелдасан байбихьизе бокьила. Ассаламу гӀалайкум, хириял районцоял, хириял жамагӀат. 2014 годалъ, сентябрь моцӀалъ вищана дун главалъун ккаралдаса. Гьанже главалъун ккезегӀанги дун как помощник главы администрации вукӀана, гьанив гъоркь вукӀарасул. Гьабулеб букӀана, кӀиязулго цо команда букӀана, цадахъ гьабулеб букӀана нижеца хӀалтӀи. Гьанже нигатги букӀана бацӀцӀадаб, Аллагьасе гӀололъун гьабилин, дунго гӀужа росуги, дунго жаниги вуго дирги, лъималги руго дирго, эбел-эменги руго дирго, хабзалаги вуго, росу цебетӀезабизе дихъ бажарара нигатгун хӀалтӀи гьабизе жуванги вукӀана дун. Гьанже гьабураб хӀалтӀиялъул бицани, гьанже дие практически дида гъоркь рукӀар Хучвар рукӀан, Максудов Хучвар рукӀан, цо командалъул дица абухъе. Эвгун цадахъ байбихьараб хӀалтӀиялъул рагӀалде рахъинчӀел хӀалтӀаби рукӀан, хутӀа рукӀара. ГӀемерис практически нижеца цадахъ гьарураги рукӀана, гьаб жакъа къолъагӀанги ругеги хӀалтӀазул цӀикӀкӀун хӀалтӀи. Гьанже росулъ практически гьанже гьабичӀо жо хутӀун гьечӀин абуниги, эбги мекъи ккеларо, ну, тӀоцебесеб иргалда нижер росу буго, Хунда буго росу. Хасил гьеккого щола, бакъ букӀунаро, нужедаго бихьулеб гьале цо тӀубарго тӀаса бакъ ана, нухал рукӀуна, практически квеша хӀалалъ рукӀана нухал. ТӀоцебесеб задача букӀана Аллагьасул нухтӀаги нухал гьаригилда, лъикӀа хӀалтӀиги бугелъидал, гьанже машинае руго, хехе руго, лъикӀ машинае руго, гӀолохъазулги, росулъ рачӀунзулги, киназулги элъ нухал гьариялъул. Гьеб задачаги нухал гьариялъул дида ккола, нухал нижеца кӀвара гӀатӀид гьаризе бажарулев, алсан нух данде ккарого машин кьезе, кӀиго машин унеб хӀалалъ нухал гьарун, школалдаса гъура-гъоркьаса рахъар тӀаде щвезегӀан нухал гьаруна, росулъ рукӀарщина, чӀунтун лъугӀун вукӀан, хотя нилъер гьанже иццатӀе гӀадамал хьвадулароха. Ну, нижер гьани, нижерго рецц Аллагьас, алхӀамдулиллагь, росулъ жаниго руги, иццалу киналго родникалин абухъа, бачаро дуба нужер БакьайчӀеса, Хунзахъе, Генишукь дуба гӀадин проблема рукӀунаро, нижерго гьани, естественно, лъугьар иццал руго, гьел иццада нижеца чӀунтун вукӀан киналго, цӀи накопителалги лъун къачӀазеги къачӀана, и жиб-жиб росулъ жанибе, практически росулъ жани лъим гьечӀеб рукъ нижер гьани гьечӀо. Аллагьас, рецц Аллагьасе, спонсорский кумекаллъун гьабуниги, гьанже основном гьабулеб хӀалтӀи кинабго спонсорзабаз бараб буго, спонсорский кумекалги щола гъулъи. Гьеб иццазул хӀалтӀи гьабуна, иццал гьарун полностью реконструировать, гьанже къачӀана, накопителал лъуна, рокъобе лъим бачӀун хӀал гьабуна, цадахъго гьелдаго параллельно нижеца росу тун къватӀибе общий канализация бачана. Росулъ жиб-жиб авалалдаса гӀодобе бищун тӀарада бугесулги, бищун довехун бугесулги, росулъ кинабго лъим цо битӀиги буссинабун, росулъ къватӀибе бачине илъе хӀалтӀи абун, трубабиги лъун, цадахъ рекъон, ну, сплочённый къал нижер дица гӀемер абизги абула, хӀалтӀи щибун лъугьунин абун, хӀалтӀи лъугьуна, рецц Аллагьас, алхӀамдулиллагь, жамагӀат буго лъикӀа. ЖамагӀаталъул, ну, цевехъан лъикӀ вугун, дица стараться гьабулеб, хӀаракат гьабулеб бихьар мехалъ, именно гъозги кумекги гьабула. Бокьар гьанже къварилъи ккун гӀатӀилъун берталъ дудин адин чи эхеде вачӀани, обязательно гьикъула садула, жодор кумек щибил буги гьабизилин абун. Цо пуланав чи эхевхун вуго, эхеде вачӀун валагьаруго, цо определённый хӀалтӀи абун бихьаруго, гъусулги гъираги балеб батилаха, гъусул ва гьав чиясе кумек гьабун лъикӀ букӀин абун, ну, заман гьабсагӀат захӀматаги буго, нилъер кризисги, дудин адинги, хӀукуматалъулги ишги лъикӀ гьечӀо, ну, всё равно гьелъухъги дулъухъги балагьун нижецаги жамагӀаталъги течӀо, гӀолохъазеги баркалла буго, Аллагь разилъаги, щиб жо гьабулеб бугониги, гьаб данделъал цадахъ рахъун эб гьаб жо абула. Ну, гъол нухал, цо нухал лъару, нухал тӀураларо, иххалал рахъун цӀадал рала, чурун росун уна. Гьанже цояз машиналъун кумек гьабула, гьанже дорожныйлъулги букӀуна кумек, машина кьола, машина къваригӀарго. Нижерго бищун дир кӀудияв кумекчи вуго жакъа къолдуги, гьанже рецц Аллагьасе, гъов чи ватичӀени, гъов чи вукӀинчӀени дихъе гьаб, дица абулевги, нухазулги гьаб канализация бачинлъулги иш битлъунаран, нижер росулъ вуги ГӀабдулжалил абун вас вуго, Аллагь разилъаги гьесдаса, гьес заман-заманалъ, лъагӀалил жаниб цо кӀиго нухал, лъабго нухал жиндирго техника бачӀун, эхед битӀун, экскаваторал, погрузчикал вуго. Щиб хӀалтӀи гьабизе бугейили, къваригӀараб жоялъе битӀун бачӀун эхеде, гьаб бакӀал нух бахъизе буго, гьаб бакӀалда лъим бачине кумекалъ гьабизе буго, гьадин бугойин абун, гьесул техникаги букӀинчӀани, гьес кумекги гьабулеб букӀинчӀани, дица бицар хӀалтӀулги бащдаги хӀалтӀиги лъугьунги букӀинарун, гьабизе кӀолеб жоги эбги букӀунаро. Цо сагӀаталъ 2500, 2000 гъурущги кьун нанимать гьабизе ккола экскаватор, примералъе. Ну, 300, 400 метралъе гъобги бухъизе ккани, нухги бухъизе ккани, гӀатӀидги гьабизе ккани, гъолъие кумек гьечӀани дихъги бажарулароан гъоб гъолъула гъаб жо абун. Гьедин цо спонсорзул кумекаллъунги, жамагӀаталъул хӀаракатлъиялъулги гьабулеб бугеб мех гъира азулги лъолеб батилаха, жамагӀат, дун гьаз жигиги къо ккараб мехалъ цадахъ рахъинчӀун рехун тун киданиги унар, алхӀамдулиллагь, гӀолохъабазеги киналго, школалъул директор рукӀа, садикалъул заведующий йикӀа, жалго, школалъул букӀун, кӀудияб кумек букӀун, субботник кварал, дудин адин жоялъ къо ккараб мехалъ, ну, росу далъун буго жамагӀат, практически риидал росулъ гӀолохъанчийин абун хутӀун вукӀунаро, кинавго чи жидер заработкаялъ ун, Россиялда, городалда хӀалтӀизе ун. Основной кумекчагӀи школалъул лъималги рукӀун, старший классникалъул. Аби буго, гӀумруялъе хӀадур гьавурав чи вугони, машгьурлъи гьесухъе бокьараб мехалъ бачӀунилан абураб. Цоясухъе бачӀуна гӀолохъанго, цогидасухъе гӀумруялъул завалалда, лъабабилесухъе бачӀуна гӀумруялъул сонал нахъехун тирараб мехалъ. ХӀайбулаев Сагьадуллахъе бачӀана гӀолохъанго. ГӀагараб росдал гьоркьохъеб школа лъугӀун хадув гьев цӀализе лъугьана МахӀачхъала шагьаралда бугеб промышленный горно-экономический колледжалде. Гьеб лъугӀун хадув гӀагараб росулъ тӀадвуссинда СагӀадуллайца жиндирго хӀалтӀул хӀаракатчилъи буссинабуна предпринимательствоялде, ай бизнесалде. 2010-абилеб соналъ СагӀадулла росдал захӀматчагӀаз вищула депутатлъун. Гьебго соналъ гьев тӀамула росдал бегавуласул кумекчилъунги. 2014-абилеб соналдаса жакъа къоялде щвезегӀан гьес нухмалъи гьабулеб буго ХӀарикула росдал жамагӀаталъе. ГӀолохъаби руссине бакӀ бугищ нужер ани, клубал хӀалтӀулищ, цинги кинаб буги гӀолилазул хьвада-чӀвади, цинги такъсирал гьавули гьедин гъалмагъир гьавули гӀолохъай ругищ росулъ? Гъол руссине бакӀал ругищ гьедин, гьеб рахъалъ кин бугеб ХӀарикула? Рецц Аллагьасе, гӀолохъаби нижер, доб нилъеца абухъе, лихие 90-ин абун, цо рэкетил, чӀвадарухъабила, дудин адин гьададин жолда гьадаб периодалъги росулъ, машаллагь, рецц Аллагьасе, цониги цо такъсирлъи гьагъадин жо ккечӀогун, гьедин воспитан нижер школаги бугьан кидаго республикалдаги, районалдаги, гьанже призовой олимпиададаги, гьанже конкурсаги дураниги, гьадин гьаб жо кидаго один из лучших ин абухъ букӀана. И эбел-инсул щвараб воспитаниеги гьанжерго лъималазеги эбго воспитание букӀинарищха? Ну, лъималазе буго хӀалтӀулел действующий, гьале гьаниб аскӀоб клубги буго. Нижер гьанже цогиги бакӀал щвараб мехалъ дица бициларо, нижерго клуб буги состояниеги, ну, рецц Аллагьасе, жани залги буго нормально къагӀидалъ, отоплениеги буго жани, хӀалтӀулеги буго, нижедаго аскӀоб буги, гъорлъ уни КӀахъ росулъги. гьединанго бугеб хӀалтӀулеб. Благодаря всё кинабго гъобгиха, опять-таки, гъура хӀалтӀилуги хӀалтӀухъаз цӀуниз кӀвана, и нижерго жамагӀаталъул гӀадамазул сахлъиялъулгиха, сахаватчилъина. Гъоб чӀунтиз течӀо, биххиз течӀо, цояз жани спортзал гьабел, цо жан доб гьабелин абун гьабичӀо, жани лъугьин библиотекаги буго цӀалдезин бокьан, жани компьютерги буго жидеего хӀаял хӀазир рукӀин, клубал жани теннисный столги буго, клубал жани нижеца гъуба гъоркь школалда спортзалги буго, школалда гъоркь хьвадизе, ну, гьаниса гъоркь росулъ тӀаса 2 километр буго школалда гъоркь ине. Лъимал гъорен нахъе хьвадулар, цо-цо хӀази ун, рейдал гьадина гъаб жо гьабизе гӀолохъаби, гьани жаниго татамалги матабиги лъун, цо гьитӀин уголок гимнастикаялъе, борьбаялъе заниматься гьаризе рукӀине, илъиги буго нижеца гьабун. Дуба цебе площадка буго, футбольный площадка. Аллагьас хъван батани, сейчас биччани гьебал площадкалда гьанже современный футбольный поле гьабизинан ракӀалда буго, гьелъиеги кумек гьабилин абурав чиги вуго, и районный администрациялъеги СагӀид Камиловичасул рахъалъанги кумекги щвезе кколги буго, Аллагьас хъван батани, эбги гьабила. Ну, общий данде босани, гӀолохъабазе гьанир рукӀине условиял, ну, то къваригӀел жо гъол руссинчӀун рукӀине буго, лъималазда хӀазе расандизе бакӀги буго, гьанир детский площадка буго лъун, дуба кӀахъги буго, гьаниги буго, хъутаналдеги буго, лъаябги росулъун детский площадка, гӀисинал лъимал, садикалда унел лъимал расандизе рукӀине. Ну, проблема буги жо буго, ну, росулъ хӀалтӀи гьечӀелъи. Элъ хӀалтӀи буго садик, школа и администрация, библиотека. Ну, основной школалда хӀалтӀулеб школа ругоха, основной рабочий аб жо школа буго, ну, СагӀадула, жакъа бищун росабалъ кьунтара суал ккола, боцӀуде вехь валагьиги, магъилъ гӀел теги. Гьеб рахъалъ букӀунищ нужер проблемаби? Кинал рукӀаниги, дандчӀварал захӀмалъалаби рукӀунищ? ЗахӀмалъалаби руго, бищун кӀуди захӀмалъи буго, боцӀулги гӀиялги количество гьечӀого. Количество гьечӀеб мехалалъ, вехькас вахъин ккани, гъосие определённый мухь букӀин ккеларищха, цо 20 000 гъурущ гӀаги жинди моцӀи гӀолей гьечӀони, жо вахъинарин абун условие букӀун вехькасул цебе лъолеб. Вахъинищха, радалги бакъанитӀиги къойил къватӀив вахъун гьабула, хӀалтӀи цӀадакьги гӀазукьги вукӀин кколеб, ну, гӀазукь гурха цӀадакьги бакъукьги гьадин вукӀин. Гьелъги нижеца, ну, буго, рецц Аллагьас, алхӀамдулиллагь, гьаб лъаябго-ункъабго сон стабильно нижехъего вахъун вехьги вукӀун, гӀухьбузе чӀезабулеб условиеги букӀунха нижеца, ну, 300 рублей бетӀералдаса гьеб жоги буго, кьолеха, ну, хӀайваналъулха. ГӀиялъ жо нижер гӀиял вехьги гьечӀогун, гӀиги гӀиял къадарги далъун, нижеца кӀахъ бугеб вехьас цебе гъол гӀи. И кӀахъги добги плюс буго долъул, дозулги нижерги цо гӀиги данде гьабун, вехьас изну кьун буго, нижер рахъалдеги аниги вачӀун, администрацияги цо буго, гьадин цо цоцатӀи биччан гӀи хьихьизе букӀин, кваназе букӀин, вехьасеги опять-таки гъоб проблема, количество гӀолей гьечӀо, количество гьечӀо мехалъ вехьасеги вахъун гьечӀо. Гьеб мехалъ аниги добги цадахъги цоцатӀиги биччан, анисан кӀахъ вехькун цадахъ вукӀунха, эба кӀахъ вехькун эба жо. Магъилъ гӀел теялъулги иш нижеца, гӀелги вуго нижер магъилъ вукӀун. Гьанже жамагӀаталде цогиги абулев вуго, кигӀан бер ккогеги жамагӀатал, ну, да, цо порядочный чагӀи руго нижер, абур жо бичӀчӀул букӀунарищ. Гьанже нижеца основном сразу нижеца боцӀи бачӀуни, магъилъ нухал руги бакӀалда, риидала калиткаби руго, гъалдаби руголъун, гъолги къала нижеца основном цо боцӀи хьвадулин, гӀадамал хьвадулин нухал рукӀунарищ. Гъой мехалъ, и боцӀулъ рокъой бачӀар мехалъ, вехьас цебеса бачӀарго, гьеб тӀалаб-агъазабичӀун къватӀиб магъилъ боцӀиги толаро, цо-цо инчӀун букӀунарха, но гьелъул штраф буго 250 рублей къватӀиб батар хӀайваналъ эб жаниб бачун, гьел единичный случай рукӀун, гьел штрафги кьес ккун къватӀир рачир бетӀергьаца гъаб жо абул, ну, гӀелас гьабулха гьелъул ишги, гьаниб эба гъаб жо абун. ГӀеласеги вехьасеги жигиги нижеца букӀун чӀезабун, 50 тюк гӀеласеги харил кьол тӀаде, аб жо абун, мухьал тӀаде. И вехьасе 100 тюкги кьол харил эба гъаб жо абун. Ну, опять-таки, кӀахъги унелъал харусулъ нижеда гъотлъи, кӀахъ дагьаб проблема буго, исанаги вехьги щвечӀун хутӀун букӀан кӀахъ гъоба гъаб жо абун. Ну, рецц Аллагьас, жамагӀаталъ жидецаго бачуна гӀиси бикъени жо ккечӀун гьадин хутӀичӀо, основном букӀун цо хаслихъе, цо умматун гьадин, ну, батар чиясеги гӀадлу абун, гъолъие гьаб жо гьабула. Нилъер умумузул гӀадатазулги, тарихалъулги, машгьурал гӀадамазул гӀумруялъулги, кьучӀалда гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия-лъай кьеялда гӀемераб хӀалтӀи гьабуна Сагьадуллаца живго гӀураб гӀагараб росулъ. Районалда бищун цебе бан буго кунаказул рукъ. Гьединго гӀолеб гӀелалъе цӀализе хӀукъукъ бахъизе чӀезарун руго цоги-цогидал шартӀал. Кинниги нилъеца Сагьадуллаил бицунеб бугелъул, Сагьадулла главалъун вачӀинал цевеги гъоркь рукӀарав Хочварида цадахъ гьесул заместительлъун гьес бихьизабуна жиндирго бажари. Хочварил хӀалтӀи гӀемерисеб, Хочварги хъутаналда вукӀун, жинтӀив тӀаде ккана Сагьадуллаид. Росдаца гьесда цӀарги лъун буана хӀарисезул губернаторин абун. Сагьадулла жиндир иргадаб рищиялда тӀаде щваруго, лъабабго росдаца цӀикӀкӀуниса гьаракьги кьун данде ругезаса гӀемерго цӀикӀкӀун вищана, гьес гьабулеб хӀалтӀиги бихьун, главалъун вукӀине. ВачӀаралдаса нахъ Сагьадуллаца цо къоялъ хӀалхьиялда чӀечӀун росулъ хӀалтӀаби гьаризе байбихьана. Действительно, нижер росу бугеб бакӀ цӀакъ захӀмат бакӀалдаги буго, гьаниб хутӀизниги хутӀун росулъ ругел гӀадамазе бигьалъаби гьаризе жиндасан бачӀарщин жо гьабуна Сагьадуллаца. Масала, бищун нижер росулъе кӀвар бугеб жолъун ккола нухал. Нухал цониги къоялъ нижеда гӀазу бан, цӀад бан, машина бачин бегьулар хӀалъ гьес течӀо. Жиндирго гӀарцудалъунги гӀадамаз кумек гьабунги нижер хвараб бугони трактор къачӀан, гьеб нухатӀ гьеб биччачӀун течӀо. Хадусеб росани иццазул. Иццал рукӀана рекӀого рукӀахъ, басраго тара иццал рукӀана, гьел иццал бецин къадал гьарун, цӀиял русби хисун, цӀиял резерв арал лъун, жиб-жиб ицц, цо цӀияб иццлъун лъугьунеб хӀалалъ цӀа берцинго гьабуна гьел иццалги. Гьел иццазда кигӀан гӀемер иццал нижер росулъ рукӀананиги, иццатӀ бугелъин гӀечӀел бакӀалде гьес даги тӀадегӀансан мугӀрула кьандасан шлангазалъун лъун тӀаде лъим бачана, лъел проблема лъугӀизабуна росулъ. Гьединго нижер гьаб захӀматаб условиялда ругел чагӀазул росулъ батиларо жодорго баня, туалет камураб бакӀ. Гьеб гьаби гурун гьелъие отводал къваригӀунан. Росулъан цӀидасан отводалги лъун, городской типалдин абуниги бегьилаха, гӀадамазда захӀмалъи чувствовать гьечӀун, гьеб отвод буго гьабсагӀат жаниб хӀалтӀулел нижер гӀадамаз киназго гьесие гьелъухъ кӀудияб баркалаги кьола. Ну, росулъ ругеб медпункт букӀа, школа букӀа, праздникал рукӀа, Сагьадулла гьенив щолареб заман букӀунаро. Щибаб праздникалда гьезда баркизе вачӀуна. Хасго дида лъала школалда гьарулел мероприятиязда Сагьадулла гьоркьос камун вукӀунаро. Гьединлъал нижер лъабабго росдал, цохӀо нижер росац абулеб гуро, гьесие баркала кьолеб гуро, щив ватизеги ватиларо. Гьесул кинаб рахъалъ босани гьев, динияв рахъалъ босани гьев хӀежалде ара, Аллагьасе мутӀигӀав, зан сабур ругев чи вуго. Нижеца киназго хас Сагьадуллаца рази рукӀин бихьизеги гьабула. Гьариги буго гьанже нахъеги Сагьадуллай гьаб хӀалтӀудагун заманалъ нижер росу, росдал цӀар кӀодо гьабун хьвадулеллъун рукӀине. Гьесул доб жоялъун нижер росдал цӀар ана гьанир республикатун къватӀибеги. Гьанир нилъеца ралел руго гьал гьалбадерил рукъин абун гостевой домал гьарулел мехалъ гьебги Сагьадуллаца бищун цебе районалда гьеб гьабуна. Гьеб гостевой домалде къватӀис хӀукуматалдаса, даже Кореялдасагицин чагӀи рачӀана, гьаниб батӀи-батӀиялдаса рачӀана. Дида цо Махачкалда щваруго, цо телевизоралда валагьаруго, цо каналал рехулел мехалъ, Архиз каналалде ана рехун. Гьеб балда ватан дида Сагьадул интервью кьолеб, реклама гьабулеб гьаб гостевой домалъул. ГьедигӀанги уже Россиялда гӀемерисеб бакӀалда лъалеб бакӀлъун лъугьана нижер гьитӀинаб бугони ХӀарикул росу. Сагьадулай цоги нижер изан хӀалтӀаби гьаризе ракӀалда ругелги руго, ил гьарулелги руго, ну, нижеца баркала кьола гьесие. Гьесие чорхое сахлъи, хъизан-лъималаз вохун хутӀи, жиндирго батӀияб проблема ккечӀун росда тӀад хӀалтӀизе гьесие тавфикъ кьезе. Гьесие кумекалъе районный администрациялъул Саид Камилович вукӀуна. Сагьадулайил хӀалтӀи бихьун дида лъала, масала, ГӀоротӀа вугев, гьанже тӀамур цӀияв глава вуго МухӀаммадин Анас, гьес абуна, жиндиела гьеб главалъи къваригӀун кколел жиндие бокьун бугел СагӀадуллаца нужер росулъ гьабураб хӀалтӀиги бихьун, гьагъадигӀан кӀвечӀониги цо гьитӀинаги хӀалтӀи жиндицил гӀарадире тезе бокьун бугин абун, гьев вас главалъунги ун, гьасдасан пример босун гьебалда действительно гьес хӀалтӀи гьарулел руго. Ну, СагӀадуллае гьабулеб хӀалтӀи нух битӀаги хадуб, щиб гьарилес, гьалъиялтаги киналго нилъ. Щибаб росдал букӀуна жидерго гӀамал-хасият, гӀадамал, мацӀалъул хаслъи, тарих. Цо-цо бакӀазда росдал администрациялда гъорлъе уна чанго росу. ГӀезегӀан жаваблъилъи цӀикӀкӀараб хӀалтӀи ккола росдал, хасго чангоялъе нухмалъи гьаби. ХӀариколо росдал администрациялда гъорлъе уна ХӀариколо, КӀахъ ва ХӀарисезул багӀараб росу Гъутан. Кинан бугониги гӀолохъанчиясда чӀван къотӀун лъалел руго жинцаго нухмалъи гьабизе кколел росабазул гӀадамазул гӀумру-яшав, лъикӀлъиялъе гьаризе кколел хӀалтӀаби, щибаб росдал ругел гӀузраби. БагӀараб росулъ кин ахӀвал-хӀалуги? Гъобги унелъул нужеда КӀахъ росу гуриги. БагӀараб росулъги Красный Партизан, гьеб гьанже проблема бугеб бакӀ буго, битӀараб бицана, гъолъул щайгурелъул административно нижеда гъорлъе уна гъоб, а территориально гъоб Кунтуркалинский районалда гъорлъе уна. Гьанже дица хотя бы гьани дир администрациялда бачӀараб бюджеталдаса босун гъоба нецелевое использованиеги ккола дица, гъоба жани гӀарацги хвезабизе бегьуларо, дида гӀакӀа къотӀулеб жо букӀун гъоб. Росуги кӀодолъун буго. Гьанже гъоб, гьаб нижер ХӀариколо лъабгун нухалги кӀодолъун батила гъобха кӀудие. Ну, жани удобствоги руго, газги буго, гъоба асфальтги буго, нухалги руго, элъ киналго гьаб заманалъ гочанха гъоре эхер, Хъутаналде рахъан гӀемерис магӀишат гьабизе бигьай гъоб бугилан абун. Гъобаги гьанже цохӀо нижер росулъ гуреги, гъура ГӀуркӀачӀиса руго, ТӀагьадас руго, БатӀайчӀиса руго, дура аниса чӀван, да, цо чамгӀаллъун буго росу жаниса буго, гӀадлулъул рахъалъ дагь хун буго. Гьанже ХӀариколос чиясда бицун бичӀчӀула, КӀахъ чияс бицун бичӀчӀула, гъоба киду колхозал цадахъги рукӀара, ГӀуркӀайс бичӀчӀула. Гьан дура аниса рачӀарал, аб жо абун, ну, гъураги рецц Аллагьас хӀалтӀаби ине руго, гьабулеб буго хӀалтӀиги, хӀалтӀи гьабичӀун, рехун тун эбги букӀунаро, кӀвараб бакӀалсан ине аб жо гьабула. Гьанже гьени исана гъоркьисалъ нижеца гьени хабзал къачӀан гъоба, кӀиго-лъабго нухал территория кӀодо гьабун, хабзалъул баччун ракьго насыпьги гьабун, борхизеги гьабун, валги гьабун, гъоба сверунги къан, гьеб где-то цо миллионалъаги хӀалтӀи, гъоба хӀалтӀи лъугьун батила, кинабго хӀалтӀи букӀана жамагӀаталъ данде аб жоги абун гьабул, трактор буги, трактор бачӀана, опять-таки ГӀабдулжалилица абун гъоба кӀудияб кумек. Гъоба помощникги вуго дир, помощникас гьанже харж-мухьги букӀунха гъоба чӀезабун. Гъос тӀаса босулха дун цо моцӀи жани цо нух ун, кӀиго нухал ун халшал гьабизе, эхев, гьанже эхев вар мехалъ. Абула гъоба боцӀи гьанзалъиги вехьги вуго гъова нижеца идинго тун, гъоба количество боцӀул цӀикӀкӀариги буго, 350-ги хӀайван батила гъоба. Элъ 100 гъурущ бетӀералсаги абун, и укӀун хай гьаб жо абун. Да, гӀадлу хун буго Хъутаналъул, битӀараб бицани гьаб жо абун. А так общий данде босани буго, рецц Аллагьас, Хъутаналдеги хӀалтӀиги буго. Жакъа гӀолохъан нухмалъулеб хӀисабалда, росдал бигавул хӀисабалда, сунца рахӀат хвезабулеб буго, СагӀадулай? РахӀат хвезаби буго бищун кӀуди, рахӀат хвей буго финансирование илъилъ. ХӀукуматалдаса бачӀунеб кӀуди бюджеталда кумек гьечӀо, диргоги хӀисабалда лъалар дида цебеккун, ну, бюджеталда бачӀараб гӀарацалъул гьанже миллион, миллион 200 бугил дур бюджетин абур мехалъ, ну, гъолъул администрациялъ хӀалтӀухъазеги гӀарац тӀезе дуре, пенсионный фондал дуре, ани начислениялил дол алил абун щиб статьял рехулел жалги рукӀун, цохӀо гӀарац кьун хӀалтӀухъазе администрациялъеги кьун 170 тысяч буго, лъабго росдада кьо буги, благоустройствоялъе хутӀулеб буги гӀарац. Гъолде жани гьанже лъабго росда данде бачун абуни. Уличное освещение буго нижер КӀахъги ХӀарикологи, цо жиндир заманалъ цо рекӀар чирахъ букӀунаран росулъ жани къаси сардилъ 12 тӀубарого чирхъал свинарулаан, бюджет экономить гьабулин абун, гьедин ккар заман букӀана аб жо абун. Гьанже фонарь кодо гьечӀун бокьар бакӀал КӀахъ росулъ ваккин нуж аскӀосан проезжатлъун мехалъ ХӀариколо бихьила аб жо абун. Гьанже токалъул, энергосбыталъул хъвара договорги букӀун нижер, ежемесячно платить гьабизе кколел, посчитам гьабулел гӀарацги кьола нижеца изие, щайгурелъидал доб в своё время доб кьечӀони, дол нужехъе рачӀун долг лъугьани, гьаб жо абуни, гӀадамазе проблема лъугьун гъолъул, лъугьинарищха гъолъул, ток свен абун уличный елъул, гьедин жо елъул. Гьеле гьеб проблема дир гьелеб, да, цо, ну, опять-таки, гӀарцул, сурсатал, ресурсал ругеани, гъаб жо абиз букӀин кколеб хӀалалъ бачун. Ну, рецц Аллагьас, дица абулейищха, ну, гӀарац гьечӀо дихъ, дица нигат гьабун букӀана, дица гӀолохъадиги букӀан, жамагӀаталдиги букӀан абун дица щиб абунги, ну, букӀан росулъ захӀматаб хӀалалда букӀана гьадинан гъаб жо абун. Дица гьабил, дица кьур рагӀиги хвезабичӀогун, дица стараться гьабула, дие кумекги гьабула, дица кьур рагӀиги хвезабичӀин дида кколаха, лъаларо дида. Гьелъул, ну, бажарарги батил, бажаричӀеги батил, ну, захӀматаб хӀалтӀи буго, жив-жив чияс рекъезабун бачун бажарулар, жакъа гьаниса нух къачӀалеб буго, цо пуланав чи вачӀуна, жиндир рукъал тӀасан бахъугел, нух гӀатӀида бугел, гьаб гьанисанил жиндирила хур бугел, чукӀун бачӀунила. Гьанже цояс къватӀиве цӀазе бокьула нух тӀасан, гьебмехалъ цоясул хур хола, цоясул гьаб жо абула, гьебмехалъ проблема, киназго рекъезабун бажаруларо гъоба, гьебмехалъ, гъодин бугеб мехалъ кӀалъазе ккола, лишний бицин ккола, дунгоги цо дагьа гӀамал кинабго рекъар рукӀунар, дун дагьа гӀедегӀар хеххеги вуго, цо дихъги кколелатил ошибка гъодина гъаб жо абун, да, адаб тун кӀалъалев ватил жоги, ну, всё равно аз бичӀчӀулха, ну, дун гъулъие тарав вугеб мехалъ дица ккараб бакӀалда жёсткий къайдалъги абун, ккараб бакӀалда маслихӀат гьабун, гьоркьое бачун, рекъезабун бачун, хайдин бачинчӀо. Рес щиб хайдин абизе букӀин. Ну, жамагӀат беркугеги, бичӀчӀизеги бичӀчӀула, дие кумекги гьабула, гьеб жамагӀаталъул букӀинчӀо, надин дие захӀмат букӀинан, гьеб гъаб жо абизе. Буго хайдинан бачун. Бицен буго ХӀарикуло росу 400 соналъ цебе Хунзахъ росулъа ХӀарик абулев чияс кулиги бан, гьес гӀумру гьабун вукӀараб бакӀалда гӀун бачӀанилан. Лъаларо щай ХӀарикица гӀумру гьабизе боцӀи хьихьизе гӀатӀилъи гуреб, ялъуни ах-хур бачӀунеб хьиндалъи гуреб, къадиялдаса нахъе бакъул чӀор речӀчӀулареб мегӀералъул хьонлъи хьибил тӀаса бищарабали. Амма рос буго санагӀалъи гьечӀеб, гӀумру-яшавалъе захӀматаб бакӀалда. Кинан бугониги росдал жамагӀат рази буго гьединал захӀматал шартӀазда жидее алжан гӀуцӀарав СагӀадуллагьидаса. Щиб гьабисин дица нижер СагӀадулла рахъасан, СагӀадулла, ав главайин авун, гьабсагӀат нилъеца гъоб жо гьабилъ гӀолон. Ав главалъун кидаго ана ав. Гьал гьарулел хӀалтӀи ва главалъун ккелалдеги гьас тӀаса кинниги унуйчӀо, гьас гьарулан кинал гъолжалги. Гьале ХӀасаница, аскӀове ХӀасаница дие гьереси бицин тиларо. Гьединав чи вуго отзывчивый, гъоб жо дагьа хекко пирхулха, пирханиги, цо гьагъаб сагӀат кӀочонги тун тӀаса лъугьинан, квералги рачун гурун ратӀалъизе ратӀалъуларо. Гъодин вукӀине ккола гъов глава, цо наглостьги буго, тӀаде чагӀазухъ росухъ руги чагӀи. Это одно, тӀаде рачӀа чагӀадаги цо бунарищха росдал унти гъоб жо абун, гьагъазда квербакъи гьабиз-гьабизги, гьагъадин дудин жоялъеги речӀчӀарияр хӀасил, короче, нежее дица абилан хадуб цереги, тӀокӀаб выборалцин гьаричӀониги, нежее гьал гьадинан гӀунги тӀокӀаги, гъов чи вуго лишний жал выборалги руго, гьедин бокьилаанха. ТӀокӀ щиб гьавил, ну, нормальный красавчик, киназ бевул чи хӀасил, короче, молодой, энергичный дин чи вуха, щиб тӀокӀ гьавил нижеца. Нахъе ккунги гьадин росабалъ гьадин хӀалтӀабиги гьаризеги, цоги-цогиялъеги къваригӀел махалаги, къваригӀел ккаралъуги ватизеги ватул, ватизеги Аллагьас сахлъиги. ЦохӀо гьаб росдал гурониги, гьабго росулъалха, гьагъа гъозги, гъозулги гьабго мнение буго, истасан, гъудин вукӀинчӀан, гъоб жо иланищха? Ого, ого. Ого, Аллагьас сахлъи кьун таги, жинди аскӀове къваригӀелалъув ачи, къваригӀел тӀубачӀун киданиги тезеги течӀо гьеб, гьеб къваригӀел тӀубазе цӀакъ хеккуге керула. Гьелъиги цӀакъав вуго, Аллагьас сахлъи кьун хутӀаги, ав цӀакъ бегал ккана нижее, гьав, я Аллагь, гьадинахун хутӀаги ав кидаго нижее. ТӀил битӀара. БичӀчӀула цохӀо бегавуласул гьабураб хӀалтӀуца росдал гӀузрабиги хӀалтӀабиги лъугӀулареблъи. СагӀадуллагьие кӀудияб кумек-квербакъи щун буго росдал жамагӀат чагӀаздасан, сахаватал росуцояздасан, цадахъ хӀалтӀулел коллегабаздасан, школалъул, ФАПалъул, культураялъул, ясли-ахалъул хӀалтӀухъабаздасан. Гьезул кумек букӀинчӀебани, жиндихъа щибго хӀалтӀи бажарулароанилан рикӀкӀунеб буго гьес. Ассаламу алайкум. Нижер росдал глава СагӀадулла МухӀаммадович, вуго цӀакъ речӀчӀарай организованный руководитель. Нужеда бихьулги батил гьанир рачӀунгун, ремонт гьабун къачӀан буго здание администрации, здание, дом культуры ва гьединанго улицацанги буго ремонт гьарун, нухал руго къачӀан, чабахъ бан, гьанже гьединанго общий канализациял руго гьарули росалъ ругел гӀадамазе, гьединго лъим буго бачунев, гӀадан хӀисабалдеги цӀакъ сахав вас вуго, бажарарщин жо росда гьабуле квалквадил вукӀун Садула. Гьединго бажарарщин жо гьал росулъ ругел чагӀазе гьабулха эс кумек. Кумек, мискин чагӀазе гьединан кумек гьабула. Ну, бажарарщин жо гьабулха, гьанже цӀол къваригӀун бугонан, цӀол жо чӀезабула, гьанже къваригӀар материал жо бугонани, салин, гьаб строительный материал жо къваригӀун бугон, гъудин жо чӀезабула. Передачаялъул авалалдасанго балагьаразда, хӀурматиял телевизор балагьулел, бичӀчӀун батила, росдал жамагӀат разияб къагӀидалъ хӀалтӀи цебе бачине, гӀадамазе рукӀа-рахъиналъе шартӀал чӀезариялъе, росулъ гӀадлу-низам цӀунизе, нухал, кьуял, иццал къачӀаялъе СагӀадулаца кинал нухал ресал ратун ругелали. ЦохӀо жиндидаго тӀаде кколел хӀалтӀабиги гьарун къокълъулароан гьесул ишал. Росуцоязда гьев вихьула мажгиталда цевехъанлъи гьабулевги, къварилъи гӀатӀикӀкӀилъи ккаралъул бищун цевесев кӀедаги, гьудул-гьалмагъзабазда хьолбохъги. Гьанже жакъа нужеца дида гьарулев вугелъул, дица бицин хав нижер росдал бигаллъун вугев СагӀадулла ХӀажиев, гьас нижер росдае гьабуриги, тариги кинабго, гьелъул цо гьитӀин кӀалъабизе бокьун бугоха. Гьанже гьав вас гьанив тараб къоялдаса нахъе лъалаго нижер росуго цӀилъанин абизе бегьула. Ниж лъеде цӀакъ кутакалда лъин, лъел иццал гӀемер росу буго нижер, микьго-ичӀго ицц буго нижер гьаб росулъ. Киналниги гьав вас гьанив тезегӀан гьел рукӀана, хӀарщулги жаниса цӀура, ракулги цӀура, боцӀби гьекъезеги квешго руге, гьел киналго иццал гьав васас къачӀана. Гьел руго гьабсагӀаталъ бокьараб чи тӀаде вачӀаниги нечолареб хӀалалъ. Нухал росулъе руге, гьел къачӀана гьес. Кинабниги росулъ гьабулеб квешабги лъикӀаб жоги гьоркьоса гьев вас киданиги камуларо, ккараб къварилъиялдаги гӀатӀилъиялдаги гьоркьов гьединан вукӀуна, кивго ватула. Жиндасан бачӀараб жо гӀадамазе гьабизе гьедин хӀадурго ватулха кидаго. ТӀокӀаб щибха нижер ани буге аб, Аллагьас гьадин бакӀалда рижун ругоха ниж, къварид бакӀалдалъул нижее гӀиси-бикъин гӀунгутӀи камунги рукӀинищха? РукӀаниги ниж Аллагьас рецц, алхӀамдулиллагь, ниж лъикӀ руго, Аллагьас рецц буго, лъикӀ руго, дир лъимал. Щиб гьабиле? Черхал ритӀун хутӀаги, гьевги хутӀаги, гьанир рачӀар нужги хутӀаги, Аллагьас, я Аллагь, БетӀергьан, сахлъиялда хутӀаги. Жибго БетӀергьанас кьун буго СагӀадуллагьие захӀматаб ва къадуяб росдал бигавуласул иш цебе бачине гьунар. Гьев къойил хӀалтӀула жиндидаго тӀад тӀадчӀун, ургъула ва гьарула росу берцин гьариялъе хӀалтӀаби, тӀоритӀула субботникал, гьединабго жавабчилъи тӀалаб гьабула хӀалтӀухъабаздасаги. ГӀемер хӀалтӀул бицинги тун, гьанже кьезинха СагӀадуллагьие хӀалтӀуда хурхинчӀел, жиндирго напсалда, гӀумруялда хурхарал суалал. СагӀадулла, нилъеца бицанаха хӀалтӀул. Дур пикруялда, жакъа унгунгуяв бигавул киналъун вукӀин кколел кколеб дуда? Гьанже захӀмат суалги буго, унгунго бигавул вукӀин ккола дир хӀисабалда, ракӀ-ракӀалъ, цо тӀоцесеб иргалда вукӀин ккола ракӀбацӀцӀадав. ракӀбацӀцӀалъи гьечӀун, дудехун доверие гьечӀун чиясул, значит, дур къиматги къадруги эбги букӀунаро, дудехун божилъиги букӀунаро. ТӀоцебе хӀисабалда дида ккола ракӀбацӀцӀад вукӀин кколин абун. РакӀбацӀцӀадго гьабулеб хӀалтӀиги бугони, гьанже тӀаде босараб иш тӀубалеб бугони, бегал рукӀин ккола ракӀ унтараб, жиндир хӀалтӀи лъугьиналъеги, жиндир росулъ бугеб, гьанже жамагӀат дутӀе, на самом деле, дутӀе божун тарелъулха, аманат гьабун духъ кьураб жо буго гъоб, гьанже Аллагьас дуца лъугьа, Аллагьасда цебеги жаваб кьезе ккола, дица гьаниб гьабураб хӀалтӀулги, дица кьураб вниманиеги, кьечӀун тараб вниманиеги, кинабго жоялда цебе бегавуллъи, на самом деле, захӀматаб жо буго, ну, унго-унго бегавул вукӀин ккола дица, ракӀбацӀцӀад чи вукӀин кколин абун кколаха дида. СагӀадулла, жакъа бегавуллъиялда данде чӀвала гӀемерал гӀузраби. Жакъа цохӀо нухалги, цохӀо лъималги, цохӀо рахъалги, цохӀо хур-херги, цохӀо ахги. Кинабниги жо данде бачараб гӀоларо. Гьенир рукӀуна рос-лъадиялъул гьоркьор лъаби данде ккечӀун, гьебги бегавуллъи аъуна. Ай, тӀасиавалдаса хӀелеко гъоркьиавалде ячӀун бугун, гьелъул гӀайги бегавуллъи букӀуна. Дур пикруялда гӀемер чигун кӀалъазе ккола бегавул. Жакъа дуца гьереси бицунищ дурго жамагӀатчагӀазе? БукӀарищ гьедин хӀужа? Ну, маслигӀат гьайзе кканигиха, цогидаб жоялъе гьереси бицин ккарищ? Рецц Аллагьасе, жакъа къоялда лъагӀан гьереси бицин дихъе ккечӀо. Гьанже ккезеги хъванги батугеги дида гьереси бицин бугеб. Дица лишха ракӀбацӀцӀалъи бугин, дида бугеб доверие, дица цо чиясе гьитӀинаб лъимер аскӀов вачӀунги, гьанже цо жинди торгӀо къваригӀун бугин, например, гьитӀинаб лъимер вачӀана аскӀов футбол хӀазе вукӀин. Дица метер бусилин гъобин абуни, дун рекӀун машиналдагун росулъ вачӀунеб мех дов площадкалда данде векерун вачӀун дов, босарищил дус торгӀо жодойилин абун. Гьебмехалъ дица гъоб жо босичӀони абуни, дица гъосие гъоб бицар гьереси ккола гъоб. Дун стараться гьавула, цо кӀочон тун хутӀизе рес буго, дудин гӀадин букӀуна, гӀадин гъудин гӀиси-бикъина гъаб жо абур жоялъулха. Ну, стараться гьавулаха бицинчӀун тезе вукӀин, бицинги хъван батугеги, ну, дуца абухъе гъайрбеги. Рос-лъадиялъул букӀун, дудин гӀадиналъул букӀун, гъолъие гъоб гъаб жо. Ну, стараться гьавул кӀванагӀан цо, ну, цо гьересин абун, цо гьересиги букӀунеха, цо маслахӀат гьабулеб бакӀал бицине бегьулеги кколеги ха гъолъие. ЦӀетлъин. О, цӀетлъин нухалъе гьедин гӀиси-бикъин жоялъе гьагъал лъимал махсарде кколе, ну, гьагъадин босилинги абун кӀочон тун хутӀар гьагъадин жо гьабун гурони. Дида лъаларо, стараться гьавулаха дун батилаха гӀунгутӀечӀун дида гьанже махсарде кӀван. А дуца керсалде цунин абун, гьадин гъаб жо абун, абун цо жо гьабилин абун, нахъ тӀамун те, гьеб жо дир хӀисабалда гьереси гуроха, гъоб рекӀелъ къан букӀун, гъоб кидадайин лъугьине, гъоб кидадайин гъоб бажарилин абун. Ну, нахъ тӀамун те цо жо гьедин жал камулла тиларха, идеальный чиги нилъер саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг гурони вукӀинелдалха. Гьединаб гъаб жо гьабизе. СагӀадулла, гӀолохъанчи вуго мун. ЗахӀматайищ дуе гьаб росдал бегавуллъи гьайзе? ЗахӀмалъи буго, захӀмат букӀан дица чан абуниги, дир нижер жамагӀат, ну, дун ани росулъ жани гӀуру вугелъидал, дида гьитӀин къолас нахъ дун школалдеги анив ана, гьанже школаги ани лъугӀана, цӀалана, кинабго гьабуна, дида жиб-жиб дирго анцӀабго килищ гӀадинан лъала, лъиде аскӀове щибун кӀалъазе ине бегьулел, лъиде аскӀове щиб гьаризе ине бегьулел, щугун жёсткий къайдалъ гьадинсхун кӀалъазе бегьулел. Кинабго дида лъала элъ, дихъа, дун захӀмат буго, букӀаниги бачине бажарулеб хӀалда бугоха лъугьа багъаб жо абулеб. Жакъа гьаб ара заман тӀабуссиназе вукӀарани, дуца гьабилев вукӀарищ бегавуллъи? Гьанже дир бегавуллъи гьабизин ан дун гьалда стремиться гьавулев гӀадинги вукӀинчӀо, дица бегавуллъи гьабилалдеги лъикӀ гьарилъул хӀалтӀинги абун букӀана, росу цо чӀунтун ине бихьулеб букӀана гьалъул хӀалтӀи хадина гъаб жо абун, цо къваригӀун вукӀана, цо гьечӀо, лъугьунар бажаруларин абу гьадин ругеб мехалъ дица цо лъугьунлъи бихьизабун, дица бегавуллъи гьабулев вукӀинчӀо, дица лъикӀ гьарилъ иш гьабулан, дица машкид, гьанже машкидалъул иш тӀаде босана, гьанже хвел-хобалъул дуба ани буги хабзал сверун къаз дудин гӀадин хӀалтӀи абун дир хӀаракатлъи бихьараб мехалъ, Дида тӀад лъугьан, дуца биз кколел абил, дуца бичӀкӀун тӀаса. Гьанже дир ракӀ бухӀарищин абуни, гьанже, ну, бухӀанин абуниги, гьересиги букӀин, ну, бухӀичӀин абуниги, гьересиги букӀин, щайгурелъул гӀемер захӀмалъалде данчӀвалев. ЦохӀо росдал иш гьадинан дуца абухъе, лъим бачана, ицц бачана, доб абги гури, административныйги гӀемер хӀалтӀи букӀун. Цо дуба бачӀун цо кагътие жаваб кьечӀила, дове судалде ахӀулев вугил, цо прокуратуралде ахӀулев вугил, цо дова данделъалде ахӀулев вугил, доб аб гӀемер жо тӀад хъущтӀизабун бугеб мехалъ, ну, захӀмалъи щай дие аб букӀарин абунги, чанги случаялги рукӀана, ракӀалде ккола. Ну, цо рахъалъ гьадин гьаб жо абун, дица нигат гьабун буго, дица дунго бажарараб хӀалалъ дица хӀалтӀи гьабила, иншалла рахӀман, гьабизеги гьабила, росдай диего абулев вуго, дир лъималазе абулев вуго, школаялъ абулев вуго, дица школаялъ кумек гьабуни, дирго лъимал руго гъура, дица садикалъ гьабуни, дирго лъимал руго гъура. Дица гьабулевги хӀалтӀи, ну, гьеб благотворительность буго, гьеб харж-мухь щвечӀониги, Аллагьас гӀумрулъ нигатги гьабун гьабуниги, жакъа гьаниб дие баркалла щвечӀони, гьелъухъ дида лъалаха Аллагьас дуба нахъратил дие лъул батилалъе. Дица гьединан гьабулеги буго, гьабулеб бугеб мехалъ дихъа гьанже гьаб бегаласул хӀалтӀиги, зарплатаги, эбги, добги гьелъул гьалъухъ гьабила гӀадин жо гьаб данный момент гьанже бугеб заманалъ жандид батӀидирго коллегабазулги бугеб гӀузруги, унтиги, лъица щибун гьабулеб бугелиги лъала, бихьулеги бугоги захӀмалъиги, гьанже гӀодиялдалъун гьабулеб бугин кканиги ха, динан гьаб гьаб жо абун, нацӀидинан абизегицин бегьилин. ЗахӀмат къайдалъ буго гьаб жо гьабулеб. Ну, дица абулеб, дица тӀоцебе иргал, дица гьабулеб хӀалтӀи дица Аллагьас гӀумрулъ гьабулеб, дирго росдай букӀин. Мунагьал чура дин абил, садал вукӀин мех, садал дица гьаб хӀалтӀи абун букӀан. Дица диго лъолеб буги, памятник гӀадин жо буго гьабулеб буги. Дуба цо къула ицц къачӀан доб тана, гьани цо нух гьабун тана, гьани цо чиясулгун хъизан лъади гьабулеб мехалъ, гьанже дун гӀолохъанчи, дун батӀа кӀудиян ан ригьалда вугев чи гуро, гьанже бачӀун, рилълъайил ригьин гьабулеб бакӀалда, мун вилълъайил цадахъин абун. Ну, гъобги ригьин гьабизе инги, цо хъизан данде гьабиги, гъобги гьечӀищха, Аллагьас нухтӀаги буги, лъикӀаб хӀисаб буго гъобги. Цо ратӀалъулел ругел рукӀуна, дибирас цадахъ вачун гъов вилълъайилин абун, дибирас аскӀе ун, цо маслахӀат гьоркьоб гьабула. Ну, общий данде босани, гьаб хӀалтӀи буго Аллагьас гӀололъун, гьадинан лъикӀ гӀадамазе лъикӀ рукӀинелъун дида хӀисабалда гьедин кколаха. Гьай-гьай, бажари, махщел букӀинчӀебани, ХӀарисица СагӀадуллагьида гьединаб жавабчилъияб хъулухъ тӀад къалароан. СагӀадуллагьица жиндир росдасда гьабураб божилъи цониги нухалъ хвезабичӀо. Гьелъул гӀаксалда, бихьизабун гьеб ишалдехун бугеб рокьи, цӀарухъанлъи. Гьев вуго кӀвахӀ-свак лъаларев, лъикӀав инсан, ракӀ разияв, киназулгун гӀамал рекъезабизе, гӀадамазул тӀалабазе кумек гьабун бажарулев, унго-унгояв магӀарулав. Дие бокьун буго гьав СагӀадуллагьил хӀакъалъулъ абизе, именно гьав главаясул гьав ккун хадуги, росулъ гӀемераб батӀи-батӀи хӀалтӀабиги гьаруна. КъачӀан нухал, иццал, гӀезегӀан гӀадамазе рукӀа-рахъинал санагӀалъиги гьабуна, росулъ гӀадлу хвезавила, гӀадлу-низам хвезавила, квеш бербалагьи, чиясул квеш бербалагьи букӀине гьанив чиги гьечӀо. Щиб тӀокӀ абилеб? Дунгоги хӀалтӀуна 20-25 соналъ милициялда, гьениб милициялда приводал руги, гъалмагъ, гьеб рахъ гьечӀо росулъ, гьеб рахъалъ рацӀа-ракъалъи буго. Гьеб кинабго бугоха, гӀолохъабазул сплочениеги, росдал жамагӀатал бакӀабахъариги, гьелдаса рази вуго, гьав главаясул хӀалтӀуса рази вуго. Нужее баркала, сахлъи, гьабулеб данделъаги. Росдал бегавуласул ишал тӀуралев вукӀун эркенаб заман дагь гурониги гьечӀонаниги, гьесда заман батулеб буго хъизан-лъималазе тарбия-лъай кьезе, гьезул гӀумруялъулъ лъикӀав эменлъунги насихӀатчилъунги вукӀине. СагӀадуллагьица ва гьесул гӀумрудул гьудул Мадинаца тарбия-лъай кьун гӀезарулел руго лъабго лъимер, кӀиго вас ва цо яс. Гьелги ритӀухъал, хӀилла-рекӀкӀ гьечӀеллъун, гӀадатлъиги гӀаданлъиги гӀадамазул мурад тӀубазе аслияб масъала букӀинги бичӀчӀун гӀезарулел руго СагӀадуллагьица. ГӀумруялда жаниб кинаб бакӀ кколеб диналъ? Дир гӀумруялда жаниб тӀоцебесеб бакӀ диналъ ккола дица, Дир нигатги дица абулищха гӀемер абулги буго, ракӀбацӀцӀад Аллагьас гӀололъун гьабилин абун. Дица случаял рукӀун дир нижер, рецц Аллагьасе, дихъе цо частица тӀоцебе гьаб гӀелмуялъул, ну, исламияб гӀелмуялъулха цо гьитӀин бутӀаги дида гьанже чи хван вукъизе, Къуръан цӀализе, гьанже ккани цебе жамагӀат гьабун как базе букӀин, гьедин жоялъ, алхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе, дирго, дида лъала, кодолъи буго, ну, динги, гьаб светский гӀумруги, ну, кӀиябго цадахъ бачинеги, ну, дихъ бажарулеб бугоха, дихъ, ну, цо битӀарги батиларин ккола, ну, дица гьабулаха, дихъ росулъ дибир гьечӀони. Бахчи жо щибниги гьечӀо, дица вахъун цевегун, жамагӀат какги бала, рузманги бала, хутӀбаги гьабула, тарахӀ базе ккани тарахӀги бала. Дир гъолъ, дир къимат-къадру бахун гуран, дир уважениеги лъугьун гуран, Аллагьасда цевеги дир гьаб жо гьабун гуран, дир квалквал дида гьабиларин кколаха, хисин дида гьеб абулев гурин дуца, светский гӀумруги гьабги гьаб жоин дица, исламияб нухдасан ин дун. Дида Аллагьас дун жакъа гьанив вуго, жакъа хъулухъ бугин диринги абун, дун гьаб нухда чӀани 5 соналдасан дир срокги лъугӀул дун нахъе ун, гьебмехалъ хадув цӀидасанго вахӀ дуца гьадинасухъун гьабун букӀан гури аб. Аллагьасда цевеги дун вацӀцӀадав инккиларищха дица? Дица бажарараб хӀалалъ, гьалеха росулъ бокьа-рекъи дида кӀолаха, дица бачунги буго, дибирги рекъон хӀалтӀул дибирги вукӀун, рецц Аллагьасе, ну, дибирзабазул проблемаги буго росулъ бугеб, нужеда кирго батилеб, вачӀун цо практикант дибир вачӀун, кӀиго лъагӀел бала, бащда лъагӀел бала, ун рачӀун, гьечӀо нижер гьаниб дибирги, цо 20 гӀаги дибир хисунги ватиланиха. Ну, гъодин положениеги букӀун, илъулги дица дибирзабигун рекъезеги гьабул, бачинеги бачун. ЛъикӀ гьариялъул ишги гьабулеб мехалъ дибирас аскӀов инчӀгоцин рачӀун руго. Дибирас аскӀов цо стабильный чӀар дибир вугеани гьабиланха, хвел-хобалъул иш гьабулеб бугониги, дида данде базе рачӀун, гьикъизе рачӀун, щибил жо дуца гьабил гьаб бакӀалда, гьадин мухь бугила, гьаб щибунил расход гьабилил алъулин абун. Гьанже нилъеда гӀалимзабацаги малъулев вуго, гьаб нилъее батулеб бакӀалда хӀалтӀизаби гъобинан. Ну, дицаги нижер хъутаналда вуго дибир цӀалар лъикӀав вас вуго, гьаб жо нижер росулъ вуго, гӀалимчи вугин абизеги бегьула. Дун гъос тӀекӀалъал, МухӀаммад ГӀариф ХӀажиев, щиб гьалъул дица гьабил гьадинасухъун бугинан, гъос малъухъ дицаги гьабула гъоб. Росулъ дибир вугониги, росулъ дица абилищха, цо стабильный ккур дибир вукӀуна, дова вукӀун, анив вукӀун, ну, советоваться гъовгунги гьавула, гьебмехалъ гьеб лъикӀ гьариялъул ишги, основном гьелелъги бачиниги бигьалъиги букӀун, дица гъоб кӀиябго цадахъ бачунелъул, дида божилъиги буго гӀадамазул рекӀкӀи букӀин, дида Аллагьас цебе жакъа дица хъалиянги бухӀун, гьекъезеги къон кеп гьоркьалдаги вукӀун, дица гъоб бачунев вугони. Дихъа гьанже рецц Аллагьасе гьеб жо дихъги бажаризеги бажарулар, гьедин гьабулеги гьечӀо. Буго рекъон гьединан гьаб жо абун, дин первый очередь букӀин ккела, хӀежалдеги ин рецц Аллагьасде кӀиго нухалдаги хӀежалде ин Аллагьасде ресги кьуна, ГӀарафа марде щван тавбуги гьабуна, кинаб гьаб жоги гьабуна. Гьанже дун кида хӀежалде ине дир гӀумруялда, 2009, 7 годалъ кӀван дун хӀежалдеги. Гьебмехалъ, ну, киназе гурлъун лъе гъодин ресги Аллагьас кьун буги. Гьебмехалъ дицаги Аллагьасе дие кьурагъо возможностьги дунго гьадин битӀараб нухтӀеги дун вачаралъухъги, дицаги Аллагьасеги букӀин ккеларищха отдача гъолъул гьабули гьадин вукӀин. Жакъа жиб чиясул букӀуна, сунде букӀаниги рокьи, дур хобби щиб кколеб? Рокьи дир, дица гьабулеб буго хӀалтӀи бокьула дие. Гьаб именно дица гьаб, цо жо возрождать гьабизе букӀин. Дида кколха дица росу возрождать гьабулеб бугин абун. Дица гьагъаб, дица гьабулеб буго хӀалтӀус дие битӀараб бицин, дие удовольствие щола. Щайгурелъул дица жакъа сон администрациялда цебе цо гьадин участок букӀана, гӀуриги къар букӀар, дица ясад абун хӀалтӀухъаб пункталъул зуда аскӀов, давай гьаб бакӀалда нилъеца гьаб бакӀги сверунги къала, гьаниб гьаб жо гьабила, гъутӀбиги чӀела, гьаниб тӀугьдулги чӀела, гьаб бакӀалда порядок гьабила нилъеца гьаб бакӀалда. Ункъо-щуго гъветӀги чӀана, тӀугьдулги чӀана, цо бакӀ лъугьана гъуба, гьаб жо абуна. Гъудинго букӀан цо чӀунтар цо бакӀ букӀан, росулъ рачӀунеб бакӀалда бугьара абун, ясал, давай нилъерго росулъ жаниб бачӀунеб бакӀ буго гьаб, цо дадинго цо парковый зона гьабил, нилъеца тӀугьдулги чӀела, жоги гьабил, заз хъарахъал бусар бакӀ бугьана. Гьаб жо гьабизе буго. Ну, рукӀан гъура лъугьун, Аллагь разилъал гъула ясадас пункталъул ясал. Гъоз къойил гъорегун бухъизги бухъун, лъалъан жо абун, гӀезабун гъоб лъугьунарили гьениб бетӀер сорунищил бугеб бакӀалда парк гьабизилин абун, паркин гуроха, цо цветочница, цветник гӀадин цо жо лъугьан гъоба гъолъул. Гьебмехалъ гьагъадин цо жо лъугьун бихьараб мехалъ, гъолдаса гъираги бала, гӀадамазулги цо жо гьабулеб бихьараб, гъолдаса бачӀин цо гьалаб жо. Асли хӀакъуса цо чиясе бокьула хӀухь бахъи, цо-цоясе бокьула ччугӀа кквезе, цо-цоясе бокьула цинги щивгун, сундугун вуссин. Дур гьедина жо гьечӀо, мун кидаго хӀалтӀизе. Гуро, гьединан гъужа абун абуни, хобинан хӀалтӀи. ХӀалтӀи бугони, битӀар бицан дида, цо цебе рекӀелъ хӀалтӀи бугони, цо отдыхалде ин, отпускалде унел, босили отпускил цо моцӀалъ цо отдыхалде айли цо кив вукӀанигин абун дихъ, всё равно цо хӀалтӀул гӀемерлъинги абила дица бажаруларо гъоб. А так, ун, ччугӀа кквезун, ну, чанахъан дун гуро, рокъо туманги букӀан, кьотӀез ин чанахъан лъилъула, хъалдихъ гӀеб жо абулар ди, ун цо-цо арго, ччугӀа кквезе ин бокьула, гӀолохъан лодкал рекӀун, гьагъалдасан гьагъаб жо абула. Цо квана гьекъолчи дун гьечӀониги, цо цадахъ вукӀун компаниялда гӀадин. Ну, дица шашлыкалда жо абулеб буго, гьагъаб жо дис тӀаде босул гъулдаса. Цо энергичный къайилъ вукӀин бокьул дие кив вугониги цо гьадин гьаб жо абун. СагӀадула, дуца гӀумрудул гьудулгун цадахъ тарбия-лъай кьун, чан лъимер гӀезабулевги, кина букӀинеселъ дуца гьел хӀадурулел ругел? Рецц Аллагьасе, Аллагьас дие лъабго лъимер кьун, кӀиго васги вуго, дир ясги йиго. Яс бищун тӀин йиго, кӀиго васги вуго. АлхӀамдулиллагь, дие гьел кьуралдасаги, гьанже тарбия тӀоцесе дица лъималазе, гьанже дунги инсуца гӀезегӀан гӀадлуги букӀунан, семизе семулан, вагъизеги вагъулан, гьанже ккаралъул кьабизе кьабулан, гьаб жо абун, кинабго гъоб щвара семунилла вагъулин абун, гъолъ лъималазул дагьаги эбел-инсудехун уважениеги лъугьун, дирги воспитание кьолеб мехалъ тӀоцебесеб хӀизал дица лъималда абул сразу: лъимал, нуж дада вуго, росулъ лъикӀа кканиги, квеша кканиги, дадатӀи бачӀун гӀайиб. Дадал васаца, ясаца мекъа жиш гьабун батани, бищун цебе нужетӀиги бачӀун. Нужги стараться гьаре, росулъ гьабулеб хӀалтӀилъиги, росулъ букӀуни цӀалиялъиги, киналъиги воспитание бищун цере рукӀин, цӀалутӀи кӀвар кьезеги, рецц Аллагьасе, школалдеги цӀалиялъе лъикӀаб, в первую очередь, яхӀ, намус, кӀудизул адаб гьабе, кӀудизул дирго рокъо адаб гьабулеб бугони, къватӀив вугезулги адабги, эбги. В первую очередь, яхӀ, намус лъималазул букӀине, кӀудизул адаб-хъатир гьаб. ГьабсагӀат нилъер гӀолохъабазулги, лъималазулги, киназулги лъугӀар трудовое воспитаниеги буго дир лъималазул. Щайгурелъул дица радал каникулал ругониги, гьечӀониги, школалде ун ругони гьечӀони, дица анкьго тӀубарго лъимал тӀаде рахъине стараться гьавула. Дунги дир инсуцаги динги вахъинавулан, я, устад, щай дун вахъинавулев, къо берцинго дир хӀалхьуда вегун тейин абуруго, гьабизе жо гьечӀониги вахъил тӀадинан вахъинавулан. Гьанже къокъалъилан 12 цо тӀубазегӀан регун рукӀун лъимал. Малъиз барахща, дун барахщулар, барахщунан лъималда гъоркье жо гьечӀо, наоборот, дагьаги гъозул къиматги, воспитаниеги хварай жо лъугьун гъозул гъоба. Дица трудовое воспитаниеги, дица боцӀулъиги ритӀула, боцӀиги букӀун дир рокъов хьихьар. Дица гьадин букӀун. Жив-жив чияс дица, ну, трудовое воспитание гъоб гъолъул, гьале гьаб бече дур буго, гьаб цо бече дур буго, гьаб цо гӀака дур буго. Жив-живас лъималазда гъоб бикьун кьун букӀун, щайгурелъул жив-жив чияс жинди-жиндиралъулго тӀалаб гьабизе букӀин. Дун цадахъ ун йигун, дица газа-белги босун, гӀисин рукӀаниги лъимал общественный бакӀал цадахъ рачун, школалдаги гъудинанго цадахъ гьаб жо абун, воспитаниеги и гьереси бицин, гьанже хилиплъи цоцазе букӀине, гӀемер гьаб жо абула, и исламияб гьаб жоялдеги илтӀаги кӀвар кьола, мадрасалдеги ритӀула, как-кӀалалъул гьеб ишги гьеб обязательно, щайгурелъул нилъер эбел-инсуе дугӀа гьабулел лъимер нахъ букӀинги, гьеб гьечӀищха нилъер лъабго батул жолда кьосу буги цо нахъе тарелъул эб гьаб жо абулев. Элъги стараться гьабула исламский рахъалъ воспитаниеги, как-кӀалалъул гьеб ишги, нилъее эб гьаб жо абизе букӀин. Эркен заман кин тӀойтӀизе бокьулеб, СагӀадуллагь? Эркен заман бокьулеб, эркен заман щолеб буго, щиб бугеб мехалъ, ну, гӀемерисез рокъов вукӀине бокьула, лъималда аскӀов вукӀине бокьула, гӀемер гьаб жо абун, цо алгун аскӀов цо гӀисиб бикъин рокъоса щвар. Рокъо цӀикӀкӀун заман радал хеде уна, хӀалтӀуд къватӀив вахъун, хъутаналде уна, дове сверул, ани сверул, кватӀун рокъой щвариги букӀун заман, гьелъ гьанже цо щвараб заман хъизан-лъималда аскӀор рокъоса гӀебеде гьединаб гьажол. Ну, цо-цо уна одноклассниказухъе уна, хевхъун щола, цадахъ рукӀар лъимал гӀолохъазухъе уна, изда цадахъ цо-цо хӀухь бахъиялдеги цо-цо щвараб мехалъ элъиги заман батулаха всё равно. Эб гьечӀунги, данде кколечӀо, гьудул-гьалмагъзабиги рехун тун, гъузда цадахъ гьабуле гьаб жоялъул. Ну, цо кӀудияв любительги цо гьаб жоялъул гуро, ну, всё равно поддержать гьавула, дунги гьавулелъул дида аскӀов, дунги рагътизе бокьула хайдин. Дудаса гьитӀинал росдал администрациялъул бетӀер ватилел ккола дида районалда. Мун дудаго разилъун, яги чӀухӀун вукӀунищ, жакъа хӀарикула росдал бетӀерлъунги вукӀун, цогидаб бутӀрузухъ бажаричӀеб хӀакъ жиндихъ бажарулигилан, дагьа цӀвалъун вихьулищ дуда мун? ЖатӀа хӀусудги эбги нилъер диналда какар жо бугелъидал хайилъула эб. Гьанже, ну, гӀолохъан глава вукӀунин абун, гьелдаса чӀухӀиги гьечӀо дир дицун. Ну, рукӀунин ратила гӀолохъанлъи бугеб мехалъ, цо энергияги жоги гӀадин букӀун долъ, да, стараться гьабулеб, гьаб жо гьабулеб букӀун. Илбис жаниб кӀакъала уна. Оха, мун махсарат кколарищ илбисалъ? Илбисалъ стараться гьавул кквечӀун вукӀин, гьанже гьеб жоялъ чӀухӀизе гӀадин жоги гуро буги, гьанже, ну, цо-цо подкалывать гьарун цо махсара хочӀ букӀун, СагӀадулла Магомедовичил гьанже ав глава лъугьарагуила, гьадин вугил, дудин вугин абун, гьадин гьаб жо, гӀолохъад гъорлъ вукӀар хӀал, гӀолохъад гъорлъги вукӀун стараться гьавула, хӀалтӀулел хӀалтӀула, гурун гуждулгун, гурун гуждулгун дир гьеб гьаб жо абун дица, гьечӀо дун главалъун вукӀинегӀанги вукӀан хӀалтӀулев гӀолохъад гъорлъ хоб бухъизе ккан, хоб бухъизеги, рахъ бухъизе ккан, рахъ бухъизеги, берталъ кьурдизе ккан, берталъеги, ну, кьурди хъаталъул иш бажарулар дихъ гьеб гьабулар. А так поддержать гьавун, дица илъи гьеб гьаб жо гьабула. Ну, дирго коллегабада гъорлъ гьанже диде кколаха, гьанже цӀийи бачӀараб, гьаб цо исан, почти киналго гӀадин цӀийи рищараги руго, гьениб гъорлъ руги гъоркь рукӀаразул. Гьаб жо гьабура, киналго молодоялги руго рачӀун руги, энергичныйги, молодоязул энергияги букӀинарищха, проявить гьаризеги бокьунги букӀун, диеги бокьула, дузеги бокьула, стараться гьарула, ну, дида ккола, в любом случае, кив вугониги, руководитель кин вукӀаниги, гьеб гӀолохъабазухъ кьезе кколин гьабулищин. ГӀолохъаби руго, основной костяк росулъ рукӀаниги, бертин квараг кканиги, къварилъи-гӀатӀилъи кканиги, щиб абизе кканиги, сундулъго гӀолохъай ратул, цере ратул чагӀи. Имахъ хӀалтӀудеги гьадин, хӀалтӀудеги гӀолохъай ругони, бокьараб бакӀалде ин бегьул, бокьараб бакӀалде проявить гьавизе, гьаб жо энергияги букӀун гӀолохъаз жалго проявить гьаризе, жидерго инициатива жогун, гӀолохъаз поддержать гьарулел ругеб мехалъ. Ну, коллегабада гъорлъ стараться гьавулха дун, дирго къадру-къиматги холареб хӀал дун гьитӀин вуго, гьитӀин вугеб мехалъ дица дун хӀинкъунин абун гур, дун дудин гӀадин гур, дица дирго чӀахӀизул уважение бол дихъ, воспитание киб инха дихъ, ва дин бажаруларо. Дур пикруялда унгунго бихьинчиги, унгунго чӀужугӀаданги киналъун кколел дуца толи? Унгунго бихьинчиги, унгунго чӀужугӀаданги, гьанже руги бихьинчилъиги бицин лъугьани чӀужугӀаданлъул буги аб жоги, нилъер эбел-эмен ратараб къагӀидаялъ гьанже гъузул букӀар воспитаниеги, гъузул букӀар гъобги гьанже на самом деле гьечӀо. Но бихьинчиясул жиндирго, бихьинчилъи бугин ккелаха жиндирго жаваб кьезе кӀвей, жиндирго хъизаналъул жаваб кьезе кӀвейги, гьанже жиндирго лъималазулги, гьанже жинтӀего аманат гьабун кьураб жоялъулги, жинда божилъи букӀине. Главный бихьинчиясул гьереси бицун чи дир ккола, гьев чи бихьинчин абизе хӀалихьалъи гъорлъ гьечӀун бихьинчиясул, гьев чи вукӀинха бихьинчи. ХӀалихьат чиясда общее понятиего цо хӀалихьатин абураб жо, гьев жо рагӀиго лъикӀ гьечӀо хӀалихьалъи. ХӀалихьат чиясухъ бихьинчилъи букӀинар, хӀалихьат чиясда гъорлъ кинабго букӀун, хӀинкъиги букӀун, цӀолъиги букӀун, гьанже божилъи гьечӀелъи букӀун, гьереси бицинги букӀун. Гьанже чӀужугӀадан йикӀин кколаха нилъер горянка. ЧӀужугӀаданалъул жиндирго женственный гӀадан йикӀин ккол, чӀужугӀадан йикӀин ккани, гьанже чӀужугӀаданалъул Гьанже кигӀан щиб гъоб гьаб жо абун аниги рукӀун, гӀинда чӀван телефон дуда бихьинчийищ кӀалъалев, щив тукада жанив щваниги йикӀун гӀинда чӀван телефонгун кӀалъалев. Тапочка хадуй хъехъун ин рукӀун, гӀинда чӀван телефон кӀалъан ин руги. Цо гьабулеб жоялъул цо гьаб жо гьечӀогун рукӀун гьанже, чӀучӀун яс гьанже гъоб жоялъул, эбел-эменалъул гьанже цо воспитание, цо лъимадуе росас кьолей ясалъулги гьанже гъозул, гьанже разводалги нижер аниги гӀемерлъулел руго. ГӀиси-бикъин жо ккани эбелги инсуцаги дуя хвалилин кӀван ритӀулел рукӀар гьанже руго. Дудаги щиб хъварин нахъе рачӀунев вуго. Доб васалги руго, кколелъи кколарлъи гьанже бихьинацаги жодорго бихьинчилъи бихьизабулечӀо гьанже. Гъоба цо гӀиси-бикъин жалазе, цоцазе гъола гъалжаларулел рукӀун, цо хъизаналдукьа кканиги, хай, абур ясалдукьа кканиги, жодор дудин-адина гъалжалзул рукӀунезул, СагӀадула, дур пожелание гьоркьилан, ахиралда рагӀизе, мунго гӀадал росдал бегавулазде хунсун, районалъул захӀматчагӀазде хунсун, щиб гьаризе абизе дуе кьилеб? Пожелание щиб абизе бокьилеб, пожелание ханилъе, дие тӀоцезе ригал дирго росуги районги бокьилан процветать гьабизе букӀине. Росулъ районалъги кинабго мухтӀа ккун, иш рекъон ккун ине букӀине. Гьанже ракъарал къечолел рагъ, муч, гьеб жолда гъорлъи ккечӀун рукӀине, гьаб-гьаб жо абун. Ну, как-то хадуб алхӀам абулин, балъго балалас цӀунагил абун гьадина гьаб жо абун бачӀунеб, росу агьлу цӀунин абун гьадина гьаб жо абун, пожелание, книгу цадахъ хӀалтӀулел коллегабазеги ха, гьанже сабурги букӀин, в первую очередь, сабурги сундулъго, гьанже дунги вуго гӀизан цо хеха, цо вспыльчивый чи вуго цо гьадина гьаб жо абун ккараб мехалъ хадуб момент цо гьаб жоги гьабула, цо ккар ошибкаги битӀизабул ккол рукӀал тӀувачӀун гьадина гьаб жо абун. Гьабулелъул сабурги. Но главное, гьеб, Аллагьас нилъ гьеб балагьалса, гьаб рагъ-мучалсаги гьаб жо гьабичӀогун, гьединги хутӀаги. Аллагьас гьанже нилъ коллегабазе щибха, коллегабазеги гьанже Аллагьас сахлъи, рохел, хӀалтӀи цебе бачине букӀине, кьехъезе тавфикъги Аллагьас. Гьанже кинан щиб гьаб жо абуниги, возможность ичӀил, средство ичӀил, дудин адин андуб Рамзан Кадыровас абула, кисил гӀарацинан Аллагь даётин абун. Гьанже Аллагь даётилин кӀавун гьадинан, Аллагьас гьардел ругин, гъобги рехунги бачӀинарха гъоркье хагъоб. Ну, дирго случаял жан, дида бихьара хагъоб Аллагь даётин абун гьаб жо абуни, цо Аллагьас, цо, ну, общий гьадин босани гьаб администрациялъул гьабулеб бугеб бегавуллъиялъул гьаб хӀалтӀи кинабго лъикӀарилъул хӀалтӀилъул хабу кинансхун бачаниги, кинабго буго благотворительность лъикӀарилъул. Цо бакӀал цо гъурущ хвезабуни, билек-билек, гьагъаб бакӀалда цо 10 гъурущ гъоб, аварагасул хӀадисги буго, цо хвезабуни 10 тӀадбуссинабулин, цо анекдотги бицин, Малла Насрудиница. Малла Насрудин вагӀзаялъ хъваниккар мехалъ ун, гьаб жо рокъоб букӀара, лъабго хӀайван ас, короче, бикьула. Садакъа. Садакъаде кьола. Эмахал 10 щвезе кколинги абун. Эмахал хадуб бакъандал къватӀиги вахъун чӀун вукӀун, 10 гъо бачӀинегӀан. Эмахал цо анкьго хӀайван бачӀун рокъоб аскӀосан, ну, аржани сверизул ас гъоб анкьоха. Эмахал хадуб цогиги мадугьал гьалухьул вачӀин, дуда жинда боцӀи бихьейищинал, чан жо букӀаринал, ну, лъабго щункъо чан букӀал букӀанихан. Ва хӀаншха жидерги бихьичӀинха, жиндирги жигиги лъабго бачӀине бугин, бачӀинегӀан жоги чӀун бугин абул гъос, короче. Динан Аллагьас кьечӀун хъудулар нилъее эбагъаб жо. Сабур гьабе, сабур гьабун, ракӀбацӀцӀад къагӀида лъабулеги бугин, дица цадахъ руги дидаги абулун. Гьабе, кьечӀун рехунги нилъ Аллагьасги толаро, администрациялъги толаро. Администрациялъги буго гьабулеб, всё равно кигӀан гьаб жо нилъеда бихьулеб СагӀид Кемаловичасги кьолеб буго, гьабулеб буго, школа гьабуна, гьанже къачӀана, доб кӀахъ садик буго, ну, цохӀо проблема буха нижер садик, иншалла рахман, эбги щвелеб батилин, нижер гьабсагӀат захӀмат положениялда буго садикалъул иш, частный рокъо жанир руго нижер рагӀунги букӀун батил, пожарги ккун садик бухӀун букӀана нижер. Гьанже эб цо, лъи цо варианталги руго, ине цо бичул рукъ балагьун, эб босун, яб жо гьабизе кризислъул заманалда садик базе средства бичӀчӀунан дида кколха СагӀид Кемаловичасги балагьилин абун, лъие кумекги гьабилин ан, эб гьаб жо гьабизе, гьабсагӀат цо садикалъул иш буго, а так нижер гьанже гьединан хутӀай хакилан, гьединан буго, Аллагьас рохалие таги гьанже кинал. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер цойги лъикӀав инсан, бажари бугев нух малъулев, намусги, яхӀги, иманги рекӀелъ бугев гӀадатияв магӀарулав ХӀайбулаев СагӀадуллагьил хӀакъалъулъ гьабураб передача. Бокьун буго СагӀадуллагьица гьабураб гӀамалалъулги, гӀодове биччараб гӀумруги, тӀаде босараб хӀалтӀи цебе бачине икъбалги гьаризе. Биччанте СагӀадуллагьил тӀоцересел галаби рукӀине, гьев вахине вугеб борхалъиялъул тӀоцебесеб болъолъун. Гьабдалъун нижер жакъасеб передача ахиралде щвана. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги. ЛъикӀаб гьабизе, квешаб тезе нужее Аллагьас тавпикъ кьеги, хӀурматиял районцоял.